عليه وسلم وأصحابه الكرام. لله لهم الفاتحة. إلى روح الشيخ أبا محي الدين أنس الله وحشته، وإلى روح الشيخ محمد Mustiadi Abhar أنس الله وحشته، لله لهم الفاتحة. وإلى الشيخ المرشد أبويا Tuan Guru Haji Muammar Arafat SH MH صاحب الكرامة وصاحب الفضيلة، والشيخ Tuan Guru Haji Zafrul Fauzan Tabrani لهما الفاتحة. لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات لهم الفاتحة. Empat sifat wajib bagi para nabi. Sifat ingat gati, sing katelu. selapuq makhluk. Raqib Adil tukang nyurat amal hamba. Mungkar wa Nakir wakilanna dalem kubur. Izrail tugas ngembot nyawa. Malik Ridwan surga neraka tugasanna. Tukang nyiksa hamba siq bales salahna. Empat kitab turunanna isiq Tuhan. Timpale selapuq nabi siq pilihan Allah. Taurat, Zabur, Musa, Daud, taoqna turun. Nabi Isa, kitab Injil turunanna. Cukup, cukup. Jadi, baca lajeng Huda nika, ya, pol akhir-akhir nika harus seselu-selu, nggih, agar telendingna pas, nudukna. Sehingga setiap pengajian baca Najmul Huda nika, lamun leq kitab Dalilut Thalib nika satu muka, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji dan syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq beang tiang pelungguh kesehatan, keafiatan, sehingga leq dalem setiap pertemuan-pertemuan, sehingga leq dalem setiap rutinitas te nika, wabil khusus leq pengajian te nika, pelungguh tiang nika teicanin kesehatan keafiatan. Salawat beserta salam tipaq junjungan te Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq jari ikutan te, siq jari uswah te leq dalem berbagai macam aspek kehidupan te. Ibu-ibu, bapak-bapak, siq insyaallah selapuq te nika dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun pertemuan te siq sampun bejulu nika sampun tebahas tentang amal nika sesuai dengan niat te. Sehingga leq dalem momentum selesente Idul Fitri nika, temulai beramal nika kadu sesuatu siq ringan-ringan. Ya nika adalah berniat. Niat nika ndeqne berat, ndeqne kadu otak, ndeqne kadu kekuatan, asal temele cukup niat nika. Nah, taman te mangkin nika pembahasan te memantapkan diri. Selesente nika, ite nika bau isti'dad, mempersiapkan diri dengan amal-amal terbaik te, salah satune amal-amal siq ringan, mangkin ite nika mantepan diri. Apa siq temantepan diri te? Yakni arkanuddin, rukun agama. Rukun agama nika jumlahna telu. Siq penembe araq aranna rukun Islam, siq kedua araq aran rukun iman, siq ketelu araq aranna ihsan. Nah, oleh karena nika, leq dalam pemantepan nika, agar tiang pelungguh lebih mengenal kembali siq aran Islam nika ngumbe, apa perbuatanna, maka perhatian napi siq gen teaji mangkin nika. Hadisu Jibril fil Islam wal iman wal ihsan. Hadis yang datangnya dari Jibril, yang dibawa oleh malaikat Jibril, yang menjelaskan tentang Islam, iman, dan ihsan nika. Siq penembe nika, faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Al-Islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimus shalah wa tu'tiz zakah wa tasuma Ramadana wa tahajjul baita in istata'ta ilaihi sabila." Jari rukun Islam nika siq paling penembe nika araq aranna an tashhadu an la ilaha illallah. Ita nika bertasyahud. Tasyahud nika meyakini kesaksianta. Dendeq tendeq yakini apa siq tesaksian. Sehingga syahadah nika, kesaksian nika araq aran aqarru. Harus te mengakui napi siq saksianta nika. Sehingga lamun araq dengan beriman kepada Allah, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasul, laguq ragu ye leq ketuhanan Neneq Kaji, maka syahadatna nika masih salah. Ye ngumbe? Karena nun tetao ita nika bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, maka leq derikalah ita nika menafikan segala sesuatu nika selain Allah. Nen kanggo araq Tuhan selain Allah nika. Ya, apa dikatakan an tashhadu an la ilaha illallah. Ndeq tekena an tashhadu an la maujudun illallah. Karena Tuhan-Tuhan siq lain masih bedoe wujud. Araq siq wujudne pateng, araq siq wujudne berbagai macam bentukne. Laguq wujudne Tuhan-Tuhan siq lain nika tecipta isiq sopoq siq aran Allah. Sehingga an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah nika pelungguh perlu meyakini dengan sebenar-benarnya siq jari Tuhante entah Neneq Kaji. Siq lain nika ye pade maraq ite. Laguq araq memang siq tebeang sekediq kemuliaan. Araq siq sekediq tebeang kekuasaan. Araq siq sekediq tebeang ie nike kemampuan. Sehingga dengan-dengan siq mulie, siq tetitipi kemampuan, siq tetitipi kekuasaan nike, ie pun suruq berperilaku maraq Neneq Kaji. Apa perilaku Neneq Kaji nike? Maha Pemurah. Murah Neneq Kaji nike. Ndeq nuah pesulit hambene. Sehingga lamun araq dengan tebeang kekuasaan, tebeang kelebihan, tebeang kemampuan, ndeqne pade angkun maraq Neneq Kaji murahne, maka kekuasaan ape siqne bedoe nike ndeqne gin mauq bermanfaat. Ya, pok dalam sopoq hadis nike dikatakan, siq aran muslim nike, al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Siq aran muslim nike ialah dengan nike selamet, golongan dengan muslim nike lengan lisan dan lidah. Lengan lisan dait iman. Ye ngumbe? Karena lamun te muslim, ndeq te gin mungkin gagu sesame muslim. Lamun te muslim, ndeq te mungkin ade sesama muslim te nike dalam keadaan pade-pade ndeq daraq. Sehingga ya pun araq aran sifat rahmat nike, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bagi tiang pelungguh sai pun juaq siq tetitipi siq Neneq Kaji berbagai macam kelebihan nike, inget untuk pelungguh kadu agar pelungguh murah maraq Neneq Kaji. An tasyhadu an la ilaha illallah nika, pelungguh leq derika mensaksikan. Pelungguh nika mensaksikan bahwasanya Allah nika ialah Tuhan sebenar-benarnya. Nenten araq Tuhan, nenten araq pencipta, nenten araq siq berkuasa kecuali Neneq Kaji. Siq kedua, wa anna Muhammadan Rasulullah, yakni adalah tiang pelungguh nika bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika adalah utusannya Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ya pun araq dengan masih beriman leq kitab Injil. Kitab Injil nika memang turunanne siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq gara-gara ie ndeqne beriman kepada Nabi Muhammad, maka ie nika ndeqne bau tame aning golongan dengan muslim. Jari Islam nika harus siq paling penembeq nika syahadat tipaq Allah Ta'ala. Saksikan wah nika Neneq Kaji nika. Siq kedua bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad nika adalah utusan Allah. Lamun tuah bersaksi, lamun tuah menyaksikan bahwasanya Rasulullah nika Nabi Muhammad utusan Allah, maka siq tegen gaweq nika adalah napi siq jauqne siq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus siq selanjutne nika, wa tuqimas sholata, yakni adalah perintah untuk menunaikan atau mendirikan sholat. Mendirikan sholat leq derika bukan hanya sekedar pelungguh sholat, akan tetapi pelungguh adail wajibah, menunaikan kewajiban pelungguh. Yang kedua, sholat nika lamun lebih tinggi nika bukan hanya sekedar nika kewajiban, akan tetapi leq derikalah taoqne araq aran irtibatul abdi ma'al ilah. Iya taoqne araq hubungan spesial antara hamba dait Neneq Kaji. Nika tingkatan tinggine nika sholat nika. Sehingga leq dalem sholat nika, dengan-dengan yang punya irtibat, alaqah, hubungan spesial dengan Allah nika, sholatne nika ye tenang. Ndeq ndaraq negin gupuhan, ndeq ndaraq leq pikiranne, ndeq ndaraq khatarul qalb, ndeq ndaraq terbesit leq atene nika napi-napi karena ye fokus mendirikan sholat nika, karena sholat nika adalah hubunganne dengan Allah. Lamun lebih tinggi malik araq. Ya aran muraqabahne. Awasine ite siq Deside Allah nika seolah-olah ye araq leq dekette. Tinggian ye malik nika, sehingga apa? Ndeq tebani bergerak ye ngumbe, karena fokuste hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, wa tuqimas shalah, ite mendirikan sholat nika, siq paling awam Islam nika adalah adaul wajibah. Ite endah menunaikan kewajiban. Ya, apa dengan selesai sholat, siq mohon maaf nika, mohon maaf, beleq-beleq nika. Ya, apa araq dengan selesai sholat, ya salaq gawen tu lagi salaq malik gawen. Ya, ngumbe, karena ndeqne anggap sholat nika adalah hubungan spesialne bareng Allah. Ndeqne anggap ye nika adalah tali rantai penghubung dengan Allah. Ndeqne nganggap diriqne teawasi siq Deside Allah. Sehingga apa naro yang penting ku gaweq kewajiban. Kan naq nika daripada pelungguh gaweq maksiat terus pelungguh nenten sholat. Kenaq doang nika. Laguq setiap tingkatan nika bedoe timbangan masing-masing. Siq Napa siq kedua, siq ketelu, wa tu'tiyaz zakah. Ite nika menunaikan zakat. Dan pelungguh nika mungkin ndeq naraq man sugih-sugih ruan jamaah majelis nika nggih, sehingga zakat ndeq man araq nika. Sehingga mungkin Bapak Al Mukarram takut yang membahas bab zakat karena ndeq naraq pelaku gin gawe zakat nika. Siq budaya jaran, jaran araq telu nggih, dengan nisab naraq haulne. Siq budaya emas kena masih neman sampai haul dan nisabne. Ayo malik siq budaya tanaq. Ndeq man araq beli tanaq betenah-tenahan kan. Nah, jadi wa tu'tiyaz zakah nika bukan hanya sekedar pelungguh melaksanakan zakat fitrah nika doang. Laguq lamun dengan beduean harte penoq, harte nika araq itunganne leq agame. Nah, zakat pelungguh nika lah yang menjadi pembersih leq dalem harte nika. Sehingga lamun para ulama te lain, ndeqne suruq ite sugih julu untuk te bezakat nika, laguq ajarne ite besedekah. Sedekah was sekediq-sekediq. Mun maraq base dengan kani nika, aroh yang penting ikhlas 2.000. Yang penting ikhlas 500. Dende wah yang penting ikhlas 500 no ja. Permen-permen ndeq temu beli. Salam Korea laguq 50 juta kan. Kemudian Pak, bau temiaq aula terus. Mun 50 juta. Laguq lamun 500 ikhlas aja sulit masih. Ya. Nah, nika. Sehingga wa tu'tiyaz zakah nika, menunaikan zakat nika, ndeq napaq zakat fitrah doang. Nah, nika perlu dengan sugih-sugih ni ngaji. Ye ngumbe agar ndaq maran diriqne beduean harte. Ndeqne tao araq nisabne, ndeq tao araq haulne, araq perhitunganne, sehingga leq nika araq hak-hak kewajiban yang harus jadi sugulan ye. Lamun ndeqne sugulan, hukumne berdosa. Wa tasuma Ramadana, dan kemudian tiang pelungguh melaksanakan puasa Ramadan. Alhamdulillah, rubin sampun tetutuq Ramadan nika. Nggih, lamun ndeq tetao nika sisi pemenang, sisi pecundang, nggih. Pemenang nika adalah mereka orang-orang yang mampu memberikan dirinya seluruh waktunya hanya untuk Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa tahijjul baita in istata'ta ilaihi sabila. Nah, nika terus ialah pelungguh nika melaksanakan haji. Haji nika ndeqne wajib kecuali bagi dengan mampu. Lamun mampu laguq ndeqne mele berhaji, ndaraq panggilan, ya wah dengan ndeqne tedemenan isiq Neneq ke haji. Araq dengan penoq hartene lamun ndeq tepanggil-panggil haji nika. Ndeqne iniq nyetor, maka dengan nika kemungkinan ndeqne man mauq pandangan dene, pandanganne Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikalah Islam nika, nika rukun-rukunne. Si harus pelungguh gawe nika. Sehingga al-Islam nika, wa min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni, basen baginda Nabi. Dan bukti solahne Islam dengan nika adalah tarku ma la ya'ni, ia meninggalkan pegawean si sia-sia. Ndeqne mele lamun dengan nganggep diriqne Islam nika, solah Islamne nika, ndeqne demen gawe sesuatu si sia-sia. Napi pegawean sia-sia nika? Pegawean si ndeqne ngandung hubungan pahale. Pegawean si ndeqne mauq datengan rahmat. Pegawean saq ndeqne bau datengan magfirahne Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nika pegawean sia-sia. Sehingga sila ibu-ibu, bapak-bapak tiang, pelungguh nika sampun ngaji dan pelungguh sampun mengetahui, sila teberiok-riok nggawene walaupun berat. Berat memang, karena ganjarannya adalah surga. Si kedua nika adalah tentang rukun iman. Rukun iman nika si penembe an tu'minu billah. Suruqna ite isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala agar te beriman kepada Allah. Iman nika berkaitan tentang i'tiqad, keyakinan te. Sehingga an tu'minu billahi wa malaikatihi, suruqna ite beriman kepada Allah dan beriman kepada malaikatna, minal ghaibah, sesuatu siq ne bau, sesuatu siq ndeqne bau siq pandangan zahiriah te nyerioqne. Laguq beriman kepada Allah nika adalah redaksi asli dengan penghambaan nika. Beriman ante kepada Allah ni ndeq teketoan beriman, ndeqne bau masih nika. Lamun iman-iman maraq parsen para ulama nika entah lisan nika ndeqne bau. Harus araq iqrarna bil lisan wa tasdiq bil qalbi, nah harus kena niki. Sehingga lisanna berucap, atena ngenaan. Jawarih anggota badan nika beramal. Mbe jaq pegawean dengan beriman kepada Allah nika gawene siq dengan maran diriqne beriman kepada Allah. Siq kedua, wa malaikatihi, dan beriman kepada malaikat. Malaikat nika adalah tentarane Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq siq tetugesan nyatet. Araq siq tetugesan maraq pelungguh dateng ngaji nika. Suruqne siq Neneq Kaji nika mengintari te. Catetna amaliah te. Mbe dengan siq ngene, mbe dengan siq ngene, mbe dengan siq ngene. Araq ye nika, laguq ndeq te nyerioqne karena bagian goib. Tetapi nika memang sesuatu yang pelungguh harus imani. Dan nika memang benar adanya. Ya, pun te ajar beruq syahadah nika pelungguh bertasyahud menyaksikan sesuatu siq pelungguh ya yakini. Dan ketika pelungguh sudah beriman, pelungguh harus yakin seyakin-yakinnya Neneq Kaji nika adalah Tuhan. Dan suruqne pelungguh beriman tipaq malaikat, yakin masih malaikat nika adalah sesuatu utusan Deside Allah. Wa kutubihi, suruqne ite siq seterusne nika adalah beriman kepada kitab-kitab Allah. Walaupun siq masyhur nika adalah empat, laguq siq lainan kitab nika araq masih lainan, bentukne sofhah, bentukne nika adalah lembaran-lembaran, mulai langan zaman Nabi Adam sampai tutuqne, yakni Nabi Isa. Wa rusulihi, dan rasul-rasulnya, wa yaumil akhiri. Nah, rasul-rasulne nika, lueqne rasulne Allah Subhanahu wa Ta'ala nika ye penoq. Penoq nika, bahkan kata para ulama ndeq tetaoq. Cuma ulama nika araq sebagian nyebutkan sekian, sekian. Nika hanya pendapat beliau karena nika yang disebutkan di dalam Al-Quran dan beberapa riwayat-riwayat sahih lainnya. Siq paling berat nika adalah wal yaumil akhir. Nika paling berat nika. Beriman di hari akhir. Berat nika. Ndeq teman bau gawe sesuatu nika, kecuali ite nika neleqne beruq tepercaya. Semisal contoh, kana pokok dendeq taek kaning lolo nyioh, lamun araq dengan taek kaning lolo nyioh, polaq, araq dengan tempok sampai polaq, percaya dengan nika. Laguq dengan beriman wal yaumil akhir nika sulit. Apa ni? Arukah maksiat-maksiat cuma urusanku leq akhirat, akhirat. Iku mbe? Karena ndeq neman tasdik bil qalbi. Ndeq neman membenarkan nika. Yakin ya araq akhirat nika, laguq ndeq neman membenarkan kadu ate. Dan terus ndeq neman gawe implementasine, carane membuktikan hatine nika beriman kepada yaumil akhir nika dengan berbuat kebaikan dan perbaikan. Nika paling beratne. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Nika juga berat, suruqne tiang pelungguh nika beriman kepada Nabi tentang takdir Neneq Kaji siq baik maupun lengi. Nika beriman, rukun iman te nika. Sehingga nenten tebau ibu-ibu, bapak-bapak tiang, napi pun siq terjadi nika, dendeq girang nyalaqan dengan. Karena nika bagian dengan sesuatu yang muter dengan pengaturanna Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, nggih? Oh, teriq bae dah hujan ni, nggih. Ini antara berkah atau ngumbe ni, uji iman. Jadi, nah, nika anu, siapa? Kedua. Bagian sekali. Nah, nika ibu-ibu, bapak-bapak, araq beberapa syair lah nika tiang miaq, sehingga nika tebacene selesin tengaji nika tebace nggih. Nah, nika tiang bacan pelungguh, pelungguh dengerne. Nggih, bagi wah nika. Inaq amaq semeton jari silaq pade lalo ngaji. Ejak anak semeton jari agar te ndaq jari rugi. Dunia ya semendaq basene Baginda Nabi, silaq pade patuh bakti tipaq Allah dait Nabi. Ikuti amalanne selamet leq dunia, beruntung tetame syurga. Inaq amaq semeton jari inget pade jelo eraq, pacu-pacu lalo ngaji, jagaq diriq dait anak. Leq dunia petaq amal, leq akhirat mauq bekal. Selamet leq jelo mahsyar, beruntung leq pertimbangan. Onyaq-onyaq pade berucap, salaq kenaq jari hisab. Lamun solah mauq pahale, lamun lengi jari azab. Pacu-pacu pade beramal, jari sangu leq akhirat. Jelo sino ndaraq bau, nulang ite timaq kerabat. Dunia ya wah toaq, silaq pade lalo metaq. Ilmu amal tesiq bagus, jari sangu jelo eraq. Nike jari nasehat tiang tipaq side keluarge beserta pelungguhde siq jari jamaahte. Silaq pade saling anton, ndaq pade saling lupaq, saling tejak leq saq kenaq, saling jagaq sampe eraq. Nike jari nasehat tiang tipaq side keluarge beserta pelungguhde siq jari jamaahte. Silaq pade saling anton, ndaq pade saling lupaq, saling Ente jaq leq saq kena, saling jaga sampe eraq. Ibu-ibu, bapak-bapak, insyaallah selapuq dan nika dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nika adalah syair-syair nika pelungguh tebaca selesai tengaji sebelum selawatan. Karena lamun pelungguh tekaduan bahasa Arab, pelungguh nenten pelungguh ngerti nika. Sehingga tekaduanlah pelungguh bahasa Sasak agar pelungguh ngerti dait paham. Maraq siq unin leq nika, ikuti amalanne, selamet leq dunie, beruntung tetame surge. Karena entah ngikuti amalan Nabi doang, ibu-ibu, bapak-bapak, ampoq tebau tame surge nika. Ndeq daraq amalan dengan siq bote ikuti yang lebih pantes namaq ite surge nika, kecuali amalanne Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وعلى آله وصحبه أجمعين. Silaq teburiuk-riuk baca syair lalo ngaji niki, nggih. Inaq amaq semeton jari, silaq pade lalo ngaji. Tejaq anak semeton jari, agar tendeq jari rugi. Dunie ye semendaq basene Baginda Nabi. Silaq pade patuh bakti tipaq Allah dait Nabi. Ikuti amalanne, selamet leq dunie, beruntung tetame surge. Inaq amaq semeton jari, inget pade jelo eraq. Pacu-pacu lalo ngaji, jagaq diriq. dait anak, leq dunie pete amal, leq akhirat mauq bekal. Selamet leq jelo mahsyar, beruntung leq pertimbangan. Onyaq-onyaq pade berucap, salaq kenaq jari hisab. Lamun solah mauq pahale, lamun lengi jari hisab. Pacu-pacu pade beramal, jari sangu leq akhirat. Jelo sino ndaraq bau, nulang ite timaq kerabat. Dunie ye wah toaq, silaq pade lalo metaq. Ilmu amal tesiq bagus, jari sangu jelo eraq. Nike jari nasehat tiang tipaq side keluarge beserta pelungguhde siq jari jamaahte. Silaq pade saling anton, ndaq pade saling lupaq, saling tejaq leq saq kenaq, saling jagaq sampe eraq. Bisirril Fatihah. Fatihah pertama tahadiahkan kepada diriq tiang pelungguh siq senantiasa hadir leq tempat nike. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pelungguh rezeki yang luas, rezeki yang barokah, dilancarkan segala urusan, diberikan kesehatan, keafiatan, dan senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisirril Fatihah. Fatihah siq kedue tipaq keluarge tiang pelungguh siq sampun bilinan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan tempat terbaiknya, yakni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mengampuni segala dosa, salah khilafnya, dan diterima segala amalnya. Ala hazihin niyah bisirril Fatihah. Terakhir, tipaq keluarge tiang pelungguh siq saat nike dalam keadaan kurang sehat atau sakit. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala beang ie nike kesabaran di dalam menerima segala ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meneguhkan hatinya dalam menerima ujian Allah. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesehatan, keafiatan dengan cepat di atas segala napi yang ditimpa dari penyakit nike. Ala hazihin niyah bisirril Fatihah. Adapun doa yang akan dipimpin oleh Bapak Al-Mukarram Tuan Guru Haji Mahsyar, kepada beliau disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seniman tiang ngiring bedoe, tiang araq informasi tentang kegiatan malam Jumat, mewakili langan leq Sohibul Hajat, malam Jumat siq jemaq biang niki araq salaq sopoq keluarge atau jamaah siq ngundang tiang pelungguh untuk te beriok-riok baca yasinan leq balene jemaq bian. Selapuq jamaah siq biase hadir maupun siq ndeq teman sempatan diriq hadir, tiang mewakili keluarge niki de Rodiah, anak de Lemek niki, nggih. Ngendeng membaca surat Yasin leq balene jemaq bian, biase sehabis salat Isya, nggih. Jari pelungguh siq menyempatkan diri bau hadir langsung tipaq leq deriki, nggih. Sekedar niki pengumuman tiang. Selanjutnya silaq te beriok-riok berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma antas salam, minkas salam, wa ilaika ya'udus salam. Hayina Rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan wa amalan. Allahumma rzuqna fid dunya ziyadah wa fil akhirati syafaati wa fil jannati ru'ya innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma tawalla umurana wa sahih azadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin amalana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa anil syarri abaidna wa qdi hawaijana min hawaijid din wa dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadil hajat ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad Rasulillah. Allah.